على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك Хастам бу АллахӀан, стигланашкахь а, лаьтта тӀехь мел дерг а Шен долахь долуш волчу. Хастам бу Цунна эхартахь а, хьикматениг а хууш верг а ву И. Цунна хаьа лаьттах долург а, цигара хьаладериг а, стигалара дуссург а, стигала хьаладериг а. Иза къинхетамийниг а, гечдийриг а ву. Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ша цхьаъ ву И, Шеца накъост вац Цуьнан. Ас иштта тоьшалла до вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча хиларца а, цуьнан кхолламах уггаре диканиг а, цуьнан доттагӀа и хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъ дин а дохьуш ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама. АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. Я АллахӀ, къинхетам маршо е Ахь, беркат а де Ахь Хьайн лай а, пайхамар а, тхан эла а, пайхамар а волчу Мухьаммадах а, иштта цуьнан цӀеначу, дикачу доьзалах а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. АллахӀа вай пайхамар къастийна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цхьацца башхаллашца, дуьненахь а, эхартахь а. Вай пайхамаран эхартахь йолу башхаллех ю Дала цунна ларам беш, цуьнан уммат къастийна хилар, маьхьшар-майданахь цунна доккха хьовда хи даларца. Иза Дала вай пайхамарна буьззина ларам бар ду. АллахӀа кхоччуш Шен ниӀмат дар ду пайхамаран умматах, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Нах маьхьшар-майдане дӀагулбинчу хенахь, цхьа бала тӀехӀуттуш, важа бала тӀехӀуттуш, цхьа гатто тӀехӀуттуш, важа гатто тӀехӀуттуш лелачу хенахь, иштта нах цу гӀайгӀанехь болуш, нах цу бохамехь болуш, цу маьхьшар-майданахь, АллахӀа Ша Адам-пайхамар кхоьллинчхьана дуьйна хилла мел долу адам дӀагулдийр ду. Цул совнах цаьрца акхарой а дӀагулъйийр ю Цо. Ша Адам-пайхамар кхоьллинчхьана дуьйна латта а, цу тӀехь мел хилларг, дӀадаллалц мел хилларг, берриг нах маьхьшар-майдане дӀагулбийр бу Цо. ТӀех гаттонна ког билла меттиг ца карош. Вовше тӀех-тӀехула хир бу нах, ас ма-аллара, ког билла меттиг ца карош. Иштта нах цу боккхачу баланехь, гаттонехь бохкучу хенахь, АллахӀа малхе омра дийр ду нехан кортошна тӀехила аьлла, сийдолчу пайхамара вайга и дийцина ма-хиллара. Цу малханий, нехан кортошний юкъахь цхьа милла хиллал бен меттиг а хир яц. Ткъа милла, иза юкъ ю, я зударша бӀаьргах сурма хьокхуш лелочу къоламах а олу и милла. Вуьшта аьлча, и малх кортошна улле богӀур бу, бала чӀагӀлур бу, хьацар сов Ӏийнар ду, кхин а гатлур бу нах, и хьацар тӀех совдийларна татолаш санна охьаоьхур ду. Совдийр ду и хьацар, нехан Ӏамалийн бараме хьаьжжина хьалдер ду и. Цхьаволчунна и хьацар кӀажана тӀе кхаччалц хьалдер ду, цхьаволчунниг голаш тӀе кхаччалц хьалдер ду, цхьаволчунниг гӀодаюкъ кхаччалц хьалдер ду. Ткъа цхьаволчунна хьацар бага кхаччалц хьалдер ду, пайхамара ма-гайттара. Нах иштта цу гӀайгӀанехь бохкучу хенахь, нахана тӀехь и боккха кхерам лаьттачу хенахь, тӀехь лаьттачу боккхачу баланна нехан синош дукъадала дохкуш цу хенахь, АллахӀа, сийлахь веза ву И, вай пайхамарна а, цуьнан умматна а доккха хьовда хи лур ду. Цу чуьра АллахӀан бусалба хилла болу лайш хи мер долуш, АллахӀан элчанна тӀаьхьабаьзна хилла болу. Иза Дала вай пайхамарна бина ларам бу. Имам Бухарин Сахьихь жайнахь деанчу хьадисехь Анаса дийцина, пайхамарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цхьана дийнахь тхоьца хиъна Ӏаш а волуш, яйна наб озийра, гӀийла наб озийра. Юха пайхамар хьала а гӀаьттина, стигала а хьоьжуш, вела къежара. Асхьабаша хаьттира: «Хьо стенна воьлу, хӀай АллахӀан элча? АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а». Цо элира: «ХӀинца цхьа сурат доьсси соьга», — аьлла, дӀадийшира цо. Оха шорта диканаш делла хьуна, Мухьаммад. Цундела хьайн Далла ламазаш де, гӀурба де. Бакъдолуш хьо ца везарг ша хир ву хьуна тӀаьхье йоцуш. Пайхамара шен асхьабашка хаьттира: «И Кавсар хӀун ю хаьий шуна?» — аьлла. Цара элира: «АллахӀана а, цуьнан элчанна а дика хаьа и». Пайхамара элира: «Иза татол ду, суна сан Дала, сийлахь веза ву и, лур ду аьлла чӀагӀо йина долу. Цу чуьра цхьа къурда бинарг цул тӀаьхьа кхин цкъа а хьаьглур вац. Нах цу баланехь а болуш, нах цу хьацаршлахь бохкуш а болуш, цу гаттонехь бохкучу хенахь, царах хӀора а цхьа къурда бина а хи мала луучу цу халчу хьолехь а болуш, АллахӀа вайн пайхамарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, совгӀатан доккха хьовда хилур ду, беркате хилур ду. Цу доккха хьовда хи чуьра пайхамара шен асхьабашна а, шена тӀаьхьабаьзначарна а, шех теш хиллачарна а хилур ду. Оцу баланехь, оцу кхерамехь адам цхьа къурда бала хилла а хи дезаш хир ду. Пайхамара шен хьовда хих лаьцна боху, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Сан Дала, сийлахь веза ву и, хьовда хи делла суна. Иза сан Дала суна чӀагӀо йина, сан Дала суна делла хи ду, цуьнан шина берда тӀера четарш жовхӀарех дина ду, цу тӀера хи молу кедаш стигалара седарчий санна дукха ду». Цу хих лаьцна пайхамара боху: «Дахал баттахь некъ баллий, шорал баттахь некъ баллий, йохалла а, шоралла а цхьаъ йолуш, цхьатерра ду и, цхьана барамехь ду и. Цу тӀера хи молу кедаш стигалара седарчий санна дукха ду, стигалара седарчий санна дукха ду. И хи лайла а кӀай ду, мазал мерза а ду, миск Ӏатарал хаза хьожа йолуш а ду. Цунах цхьа къурд бинарг цул тӀаьхьа кхин цкъа а хьаглур вац. Нах оцу баланехь бохкуш, нах оцу эрчонехь болуш, АллахӀа шен пайхамарна ларам беш, и доккха сийлахь хьовда хилур ду цунна. Бисина кхечу пайхамарийн а цу маьхьшар-майданахь шайн хиш хир делахь а, амма АллахӀа вай пайхамар къастор ву доккха хьовда хи даларца, беркате цу хица, цу доккхачу диканца. Шен хи Кавсар тӀера охьаоьхуш долу, ткъа и Кавсар ялсамани чуьра хи ду, ткъа и хьовда хи маьхьшар-майданахь дерг ду. Вало соьца, сурт хӀоттае хьайна, хӀай АллахӀан лай, нах баланехь, кхерамехь, хьогалла хьоьгуш болуш, малх кортошна тӀебалор бу. Цу хенахь нах тӀебогӀур бу пайхамаран хьовда хих хи мала, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Ткъа пайхамар уьш цу хи тӀера юхатоттур бу. Цу хих юхатугӀур бу стаг шен йоцу нехан эмкалш шен хи тӀера дӀа ма лахкара. Пайхамарна къастийна хи ду и. ТӀаккха кхидолу умматаш тӀедогӀур ду АллахӀан элчан хьовда хих хи малархьама, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Ткъа пайхамара уьш юхатухур бу. Юхалохкур бу цо уьш шен хи тӀера, хӀунда аьлча и хьовда хи деккъа хьомечу Мухьаммад-пайхамаран умматана къастийна долун дела, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Пайхамаран асхьабаш схьабогӀур бу, пайхамарна тӀаьхьабаьзнарш, пайхамарх тешнарш схьабогӀур бу. Уьш берриге цу хих хи мала сатесна хир бу. Пайхамар шен ларамечу куьйгара хи даларе сатесна хир бу уьш. Ткъа цу хих хин къурд бинарг цул тӀаьхьа цкъа а хьаглур вац. Цу хи тӀера дӀа мел молу а, сов дер ду и, лахлур дац, я чеккха а дер дац, мелхо а сов дер ду и. Ас ма-аллара, пайхамар шен хьовда хи дийцина, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, дахаллин баттахь некъ балла а, шораллина а оццул ду и. Вуьшта аьлча, баттахь некъ балла, шораллина а баттахь некъ балла ду и. И малош пайхамар хир ву. Цу тӀера хи молу кедаш стигалара седарчий санна дукха ду. Цунах юхатухур бу АллахӀан элчанах ийман ца диллинарш а, мунепакъ нах а. АллахӀан элчано боху, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Сан умматера нах тӀебогӀур бу, сан хьовдахих хи мала. Амма маликаш юхатоттур бу, юхатухур бу уьш. Маликаш юхатоттур бу уьш, юхатухур бу уьш. Ткъа пайхамарна бевзар бу уьш. Эр ду цо: «Сан Дела, уьш сан умматера нах ма бу, уьш суна тӀаьхьабаьзначарах ма бу». ТӀаккха цуьнга эр ду: «ХӀай Мухьаммад, хьуна ца хаьа хьуна, хьо дӀаваьлча хьан динах цара динарг?» ТӀаккха пайхамара эр ду: «Гена довла, гучура довла». Пайхамар хьовдахи хилар бух болуш чӀагӀдина ду мутаватир хьадисашца. 30 сов пайхамаран асхьабаша дийцина цунах лаьцна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда пайхамарна. Царах бу хьуна Абу Бакр, Ӏумар, Умму Салама, Ӏаиша, Асма, Абу СаӀид, Абу ХӀурайра. Хьовдахих лаьцна хьадисаш дуккха а ду хьуна. Вай цу хих тешаш а ду. И долуш хилар тӀечӀагӀдеш а ду. Цул совнах бакъдолуш и хи хӀинца а долуш ду. АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, ша цхьана дийнахь стигала хьаьжчу хенахь элира: «ХӀара сан хьовдахи ду. Вуьшта аьлча, суна гуш ду и, хӀинца гуш ду суна и», — элира цо. Цундела и хьовдахи маьхьшар-майданахь долуш ду, АллахӀах ийман диллина болчу лайшна кечдина ду и. Тешамечу пайхамаран умматана кечдина ду и. Я АллахӀ, баккъала а оха доьху хьоьга, хьайн пайхамаран къамелах тхо теш хиларна, цуьнан хьовдахих тхоьга томе хин къурдабайтар. Амма ма дагахь баллам хир бу-кх цу дийнахь юха а тоьхна пайхамаран хьовдахих хи молийла хир доцучунна. Ма дагахь баллам хир бу-кх цу ондачу дийнахь тӀех чӀогӀа хьагвелла, цхьа къурда мукъане а хи кхочур дацара те аьлла, сатесна веанчунна, ша маликаш юьхь йоцуш дӀа а эккхийна юхатеттича. Маликаша эр ду: «Хьуна ца хаьа хьуна, хӀай Мухьаммад, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цара хьан динах динарг?» ТӀаккха пайхамара эр ду: «Гена довла, гучура довла цу мунепакъ нахе, цу бидӀаташ деш, АллахӀан динехь хийцамаш бечу нахе», — эр ду и. Я АллахӀ, ма дерзаделахь тхо деса юха. Тхайн динах а ма дохаде ахь тхо. Тхайн пайхамаран куьйгара хин къурда байталахь тхоьга. Цул тӀаьхьа тхо цкъа а хьаглун доцу хьайн нуьцкъаца, гӀоранца, хьайн тӀех дика гечдийриг. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك ربك للأنام رحيما.